Selamat berapa saja Berwan Berwati. Master lagi kita hari ini. Rencana mau menyusuri hutan mangrove di Lembar. Nanti kita coba naik perahu. Sementara masih prepare dulu. Oke, bagaimana keseruannya ikuti terus. Pasar Mania seru. Bersama kapten kita Hasbi Jibril Slegel. Kenapa? Strike bro. Hehehe. Strike. Tidak kena. Poin bro. Oh, tuh. Woi, mantap jiwa raga. Wah, kena tipis ini bro. Sirip patah sedikit sekali ini kenanya. Mudah-mudahan selamat sampai atas bro. Alhamdulillah. Lanak jiwa. Menuntan pak, nembak empat pak. Nah dong. Oke, tembus sampai ke dalam tanah. Tembus sampai ke dasar bumi. Oke, lanak jiwa bro. Keriting airnya bro. Pindah pohon, pindah sanggongan. Bisa latihan di sini. Nunggu jemputan. Main bro. Oh,
Kemana lu? Sini jangan ke bawah. Ya, nyangkut bro. Alhamdulillah. Kalau anak jiwa bro. Pindah sanggungan lagi bro. Gini repotnya kalau master diterpa angin. Kita coba di sini dulu sementara. Babon nih. Tepung. Menodan, tan nembak empak dan. Kurang bawah itu pak. Nyeting. Romantis sekali nih bro, bagian Romeo dan Juliet. Seorang bapak mendayung dibantu oleh istrinya. Hasil akhir 4 ekor bro dari 4 sanggungan. Oke, terima kasih sudah menyaksikan video saya. Sampai jumpa di video-video saya selanjutnya. Thank you, bye bye.